Wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Yang kami hormati Bapak Saibul Hajat, Bapak Umar beserta Ibu Saroh sekeluarga. Yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda. Juga yang kami hormati aparat kepemerintahan, Bapak Lurah beserta jajaran-jajarannya. Yang kami hormati Bapak Keamanan, Bapak Bimaspol, Bapak Babinsa. Juga yang kami hormati yang punya wilayah, Bapak RW, Bapak RT beserta para linmasnya. Yang kami hormati para undangan yang jauh maupun yang dekat. Yang kami hormati bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala karena pada malam yang berbahagia ini kita sekalian masih diberikan nikmat berupa nikmat sehat, nikmat berkah, nikmat selamat, nikmat panjang umur, sehingga kita masih bisa berkumpul bersama-sama di dalam lingkungan keluarga besar Ibu Saroh, Bapak Umar sekeluarga, yaitu dalam rangka Walimatul Arus. Mudah-mudahan dengan adanya acara ini senantiasa kita yang hadir pada malam ini, wabil khusus keluarga besar Bapak Umar Masaroh sekeluarga, kita sekalian selalu mendapatkan limpahan rahmat dan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga digampangkan milik rezeki kita, dipanjangkan umur kita, dikuatkan iman dan Islam kita, juga selalu dalam keadaan sehat walafiat, berkah dan selamat bersama-sama, amin. Para hadirin sekalian, kita doakan juga kepada kedua mempelai yang sedang berbahagia, selamat menempuh hidup baru, mugia dijadikan rumah tangga yang sakinah mawadah, kelak diberkati putra dan putri yang soleh maupun soleha, digampangkan milik rezekinya, dipanjangkan umurnya, dijauhkan dari mara bahaya, juga selalu dalam keadaan sehat, amin. Para hadirin sekalian, informasi bahwasanya pada malam ini acara wayang kulit disiarkan langsung melalui YouTube Kembang Eceng dan bisa disetel di YouTube Kembang Eceng. Kalipun kita pulang ke rumah, nanti kita klik aja Kembang Eceng, terus nonton dah, pencet subscribe. Juga malam minggu yang akan datang akan disiarkan oleh radio Suara Mustika, saksinya Bang Oting tuh penyiar radio. Bagi para hadirin sekalian yang nanti malam minggu atau pengen disebut-sebut namanya di YouTube, mari kita nganggur-nganggur, kita hiburan, kita setel YouTube atau nanti malam minggu kita setel radio, nama kita disebut. Bari unggut-unggutan, bari ngelenggut-ngelenggut dikit malam-malam, bari dengerin sinden, nama kita disebut-sebut, dah hidup ngapain lagi atuh. Kayak udah masing-masing ada ukurannya. Pada malam ini kami dari rombongan Wayang Kulit Mekar Jaya yang dipimpin pada saya sendiri, Ki Dalang Sukarlana Nimit Putra, akan membawakan cerita atau judul Prabu Wiramanik atau Semar Kembar. Akhirul kalam kami ucapkan billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Aceh mah lagunya tuh bagus, nggak ketinggalan di rumah sini orang balik. Kan Suwe. aku mereka. Otaknya pecah. Jembar di alun-alun nirsamun ngaling-ngaling ngawayang raga sukma sukma yang padang raga. Pada para hadirin saya mengadakan sloka yang ada tapi bukan zaman sekarang, zaman purwa alam padang poe panjang. Lir panjang punjung gunung panjangnya lautan, gebang patikan siwalan tunggal gebang menunjukkan orang banyak tunggal adanya saya yang satu. Menurunkan purba wisesa purba wayang sekotak wisesa panjang sekian menitiskan Budasrawa. Budasrawa Ngacikan panca duria, panca lima duria merupakan angan-angan. Menyebut Siriwesi Brajawi sesa amarah lua masuk ya mutmainah. Imut artinya kita harus selalu ingat akan kehendak takdir yang maha kuasa. Rap sirap kadapuana linggih gemura gemura segara. Ceceblok tetek iman kedebong mapak buana lir langit wayang kedebong bumi wayang damar nyata nyenyawa wayang. Wayang juga ning dalang, dalang juga ning wayang, sukma wayang maring dalang. Dalang hanutan wayang. Wetan data sawala kidul mangga batanga lor pada jaya nyakulon. Tinggi kepangkatan di alam perwayangan nyata yang jagat nata. Tua-tua wayang Semar badanaya. Tetap data pitana enenggih nanggrip pundi ingkang kaeka adi dasa nama Purwa. Eka saiji adi wong ngaluih dasa 10 nama jenengan Purwa iku wiwitan. Sanajan kata titahing dewa ingkang kasonganing akasa, kata ingkang samya anggana raras boten wonten kados negara tawang gantungan bubukaning sinarita. Sang Nalendra Praja Negara tawang gantungan Prabu Wiramanik Derapati Jaya Angkasa juga Senopati Jaya Segara yang sedang mengadakan musyawarah hubungan niat Sang Nalendra yang ingin mempunyai permaisuri atau pendamping hidup. Kemuruh mobiar istana kerajaan dihias mas inten jumanten menandakan kemewahan kemegahan negara tawang gantungan yang dipimpin pada Prabu Wiramanik. Adil makmur gemah riparepe rapilo jinawi murah sandang kalawan pangan. Sejahtera keadaan masyarakat negara Tawang Gantungan yang dipimpin Raja Adil Prabu Wiramani. Patih aku Jaya Angkasai. Ada diri kaula Patih Jaya Angkasa Gusti. Senopati Jaya Segara. Hadir, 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 hadir. Banyak hal yang ingin aku sampaikan di hadapan kalian semua. Siap Gusti, siap, siap. Mana Patih Jaya Angkasa ada diri kaula Gusti. Kaula Jaya Angkasa hampura apabila ada kesalahan Kanjeng Gusti Sinohon. Katrima puja dan puji diri sampean Patih. Duduk dulu, duduk, duduk, duduk. Enak pakai hiburan momen. Kanjeng Gusti hampura dari kaula katrima Senopati. Duduk dulu, Kak, duduk dulu, duduk, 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 duduk. Lengoh ini. Pasanosi Pondok Timur anu bager kepayun deui. Pasanosi hadanya. Gumelar di alam dunia. Pasanosi Pondok Timur kepayun deui. Channel YouTube Kumbang Eceng, jangan lupa like and subscribe serta share. Sangka. Kasih kacong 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 seneng. Eta wayang usik ku dalang. Eta jalma hirup ku Gustina. Kasih jalan Pak Sanusi. Gumelar di alam dunia. Pak Sanusi Pondok Timur anu mana? Pak Sanusi kepayun payun payun deui. Seder kenapa wayangan sender tiga kerengerengan. Sritinaning pasewakan busana maneka warna serba kapus piteng miang pajrah ing sarwa rukma miang pajrah ya sarwa rukma ya sarwa rukma. Ya, inilah menurut cerita adanya di dalam istana kerajaan negara Tawang Gantungan. Sang Nalendra Praja Negara Wiramanik Jadapatih Jaya Angkasa juga Senopatih Jaya Segara yang sedang mengadakan musyawarah subungan niat Sang Nalendra yang ingin mempunyai pendamping hidup, juga disebut permaisuri kerajaan negara Tawang Gantungan, ibu rumah tangga Sang Nalendra. Bersuara Prabu Wiramanik, le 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 le. Ya, rasa diri aku besarnya gunung yang paling besar bila dibandingkan hati diri aku pada saat ini masih lebih gedean hati diri aku. Dari apa sebab? Patih maupun senopati yang menjadi kebanggaan di negara aku, yang menjadi kepercayaan, yang menjadi sumber kekuatan dari kekuasaan diri aku, hadir pada hari ini dipanggil pada diri aku. Banyak hal yang ingin aku sampaikan, terutama Patih. Selama aku yang menjadi raja, selama aku yang menjadi penguasa, jangan lagi sifatnya bagusnya, jeleknya keadaan ini negara, jangan lagi majunya, kalipun mundurnya, kasih tahu di hadapan diri aku. Sebab yang namanya salah mah pantong boro-boro sifatnya anak buah, pimpinan juga kalau lagi salah masalah. Hah? Bagaimana menurut diri sampean Patih Jaya Angkasa? Rasa diri saya Kanjeng Gusti adalah pemimpin yang adil, pemimpin yang bijaksana. Selama Kanjeng Gusti yang menjadi pemimpin, yang menjadi penguasa, bisa dibilang negara disebut negara adil makmur, gemah ripah repeh rapih, loh jinawi murjinawi murah sandang kalawan pangan. Syukur kalau emang itu kenyataan mape kan, jangan tibang kalau bahasa si Acep teh, jangan Ketimbang nyari muka di depan pimpinan. Bagus kudu dikata bagus, jelek kudu dikata jelek. Sebab yang namanya orang jadi pemimpin teh pati tong boros sifatnya di alam dunia, di akhirat bakal kita pertanggungjawabkan segala kepemimpinan diri kita. Bagus, ini mau bener, bagus, bagus, bagus. Menurut diri sampean, Senopati Jaya Segara, ya emang negaranya satu, rakyatnya juga itu juga. Kalau kata Senopati mah bagus, rakyat merasa bangga atas kepemimpinan Kanjeng Gusti. Boro-boro sifatnya di perkampungan, di perkotaan, apa di pelosok-pelosok pinggiran kampung, rakyat merasa bangga atas kepemimpinan Kanjeng Gusti. Suer ini mah, suer, suer, suer. Hah? Listrik ke kampung-kampung udah terang, ke pelosok-pelosok gang udah terang, jalanan yang gede yang kecil udah pada dicor rapi. Hah? Dulu mah di sawah kita nyari lindung, nyari yuyu, sekarang mah di sawah tukang goong lagi ngojek. Dulu merakyat banyakan yang kekurangan makan, kekurangan pakai, sekarang makan bisa dibilang susah. Kita makan, nyari makanan apa yang kira-kira enak, nasi udah banyakan kebuang udah. Hah? TV juga ngan tukang goong doang, yang TV-nya masih hitam putih itu juga boleh ngasih mertuanya. Yang lain mah 20 in juga udah nggak main, banyakan mah flat, banyakan LCD. Dia mah nyari gerobak apa aja digebrak masih. Tuh, TV-nya nggak salah, gambarnya kecil digebrak baru gede, digebrak lagi kecil lagi. Udah bukan otomatis itu, karena emang udah banyak penyakit dah. Orang-orang mau pakai remote dari jarak jauh, dia memencet TV-nya jangan apa nyamperin, make galak, ditotal make galak. Nyolok galah di rumahnya udah. Gitu nyaman, yang penting kita bersyukur ya man. Yang namanya hidup di alam dunia masing-masing juga ada milik rezekinya. Kita jangan sirik sama yang rezekinya lagi gampang, sebab kita mikirin orang lain mah aturan hidup enak jadi kagak enak. Orang-orang yang beli mobil kita yang kagak pulas tidur. Orang-orang yang dandan rumah, orang-orang yang rumahnya bagus, kita yang benci sama bini. Sebab kata dia gara-gara bebini sama lu gue miskin terus. Padahal memilih mau bareng-bareng, taruh kawin sama siapa ya, kalau emang mau miskin mah belangsak terus. Sama tuh Acep kadang-kadang kalau manjak pulang dapat duit dikit, saweran dikit, bininya dimarah-marahin. Siapa aja yang disebutin ya. Kalau memang begitu kenyataan ya, rasa diri aku juga bangga jadi pemimpin, berarti nggak sia-sia pengorbanan diri aku ini di negara Tawang Gantung. Juga yang kedua, makanya diri sampean dipanggil pada diri aku Pati. Tentu Patih tahu yang lain matong boros sifatnya jadi pemimpin negara, sekecil-kecilnya pimpinan lingkungan juga istri malah ada yang lebih daripada dua. Hah? Tapi aku sebagai pimpinan negara ini di negara Tawang Gantungan, tong boros Pimpinan karena tukang trompet. Pimpinan mah jangan keleh sama anak buah, Kanjeng Gusti. Tukang trompet kan dia beraji jadi empat. Tukang trompet memangkanya bininya banyak juga, sebab gaweannya niup, nggak boleh aja asal ada lubang ditiup. Kemarin mah pulang nabuh, udah. Ya bukan berarti Kanjeng Gusti nggak ada yang mau. Kanjeng Gusti yang suka mah banyak, mungkin ibaratkan pakaian mah belum ada yang cocok pada Kanjeng Gusti. Ada perempuan yang selalu terbayang-bayang, yang selalu keimpi-impi dalam kehidupan diri aku pati. Perempuan mana yang Kanjeng Gusti suka, perempuan mana yang Kanjeng Gusti cinta. Ya kalau kata saya mah Kanjeng Gusti metonggoro sifatnya perempuan yang janda, perawan juga dilamar sama Kanjeng Gusti mah demual nolak, punya laki raja teh pangkat tinggi, duit banyak, perempuan mah asal ditonton-tontotin yang merah ge udah mual lari, udah mual nolak, asal yang merahnya kita keber-keberin. Apa itu keber-keber? Disebar-sebarin kakak. Dan begini Pati, yang menjadi persoalan dalam kehidupan diri aku itu teh perempuan bukannya gadis juga bukannya janda. Jadi maksud Kanjeng Gusti Prabu, maksud Kanjeng Gusti Prabu, perempuan yang aku cinta, yang aku suka itu teh punya laki. Waduh. Apa kaget begitu ti? Maaf Kanjeng Gusti, ya rasa diri saya yang lengoh banyak, yang janda banyak, kalipun anak yang baru lahir juga kita lelaki mau bisa kita tungguin. Yang penting jangan yang ada lakinya. Maaf Kanjeng Gusti teh pimpinan yang jadi, yang namanya pimpinan menjadi contoh buat anak buah. Banyak negara yang jadi hancur gara-gara pimpinan yang nggak bener. Banyak rakyat yang jadi sengsara gara-gara pimpinan salah bikin aturan. Kalau kata saya mekang dasaran kita pimpinan ini mau lengoh, mau gadis, mau janda, mau ada lakinya, kita bayarin aja laki. Ini lagi usaha, lagi susah begini, orang-orang tiap begini ada yang lagi ditawar-tawarin. Si Pati kan, kalau saya boleh tahu perempuan mana yang Kanjeng Gusti suka, perempuan mana yang Kanjeng Gusti cinta, namanya. Maaf Gusti, kalau bisa mencari bini jangan yang sembarangan. Sekarang banyak perempuan diibaratkan HP pakai sinyal aja yang bagus, mesinnya udah pada rusak. Mesinnya udah solderan mulu, baru aja kita ces udah tutik. Baru dicabut udah kluk. Tuh. Lagi kalau kata tukang son teh sama Kanjeng Gusti, maaf, daripada tibang punya bini yang begitu aja mah ada istilah kata mendingan kita beli sate daripada kita biara kambing. Maksud diri sampean apa itu dibanding-bandingin kambing sama sate? Ini mah umpama. Kalau kita beli sate selagi kita punya duit, sekarang kita pengen makan sate Marangi yang ada di Cikampek yang lagi nyohor, kita tinggal pergi ke Cikampek. Kali di sono mah tusukannya pada gede-gede. Bosan sate Cikampek, kabarnya di Bogor Cileungsi ada sate yang enak, kita pindah beli satenya ke Cileungsi. Kacangnya gua rada ulet. Kali di sono mah kacangnya rada buka. Cileungsi bosan pengen sate di Kerawang, kita beli ke Kerawang Ciluwo. Kali di Ciluwo medangingnya pulen-pulen. Kecapnya tuh rada kental. Kecapnya kira ada kental, ada gara-gara pengen beli sate di Ciluwo mulu kuat tibang punya motor legenda ge kecabut. Itu belain perempuan motor legenda yang pajaknya mati ge ke Kerawang nyampe. Nah, mending perempuannya kalau kagak bengek. Emang bengek enggak long, kalau kabarnya mah katanya TBC, dia pikir TBC ge orangnya, apa perabotannya mah enggak. Udah. Perempuan yang aku suka, perempuan yang aku cinta, namanya Wara Sutiaragen, istrinya Ki Lurah Semar Badranaya. Kenal diri sampean pada Ki Lurah Semar Badranaya? Ya bukannya kenal lagi. Jadi tetap rencana Kanjeng Gusti kepada Wara Sutiragen istrinya Ki Lurah Semar Badranaya, yang namanya suka apa nggak bisa diputer-puter goblok. Yang namanya cinta mah biar kata orang lain jelek ya kata kita yang demen udah bagus aja. Cinta mah buta, love is blind. Ada yang bilang jangan suka ke situ Kanjeng Gusti, dan sebab itu mah kulitnya kayak hitam, kata kita mah manis. Manis apa? Namanya cinta. Jangan demen ke situ, anaknya banyak. Kalau emang namanya suka mah nggak ngurusin anaknya, yang penting mamanya mau. Terserah Kanjeng Gusti, itu terserah. Jadi maksud Kanjeng Gusti berangkat ke Tegal Karang Tumaritis. Kalau bisa jangan pakai cara kekerasan, pakai cara musyawarah. Yang penting asal Wara Sutiragen mau, Wara Sutiragen diserahkan pada Ki Lurah Semar Badranaya. Jangan lagi minta Mas Inten Jumanten. Bulan mau dipinta, bulan hari ini kita turunin. Mau minta matahari, matahari kita betot. Yang penting mah asal perempuannya mau. Kata lelaki mah kalau lagi demen perempuan memang pikirannya rada langka. Lah matahari sih lagi mau dibetot. Begitu laki masalah demen perempuan mau ngabur paling gede kan. Lagi yang namanya lelaki mah kalau udah demen perempuan kadang-kadang buat beli beras kayak susah, ngagul yang sebakul. Padahal mah kondangan udah 3 rumah nggak kondangan. Segera Pati, baik, mari sama-sama kita menuju ke Tegal Karang Tumaritis dan mudah-mudahan diterima nyatanya lamaran Kanjeng Gusti. Diserahkan Wara Sutiragen pada Ki Lurah Semar Badranaya. Baik kakak, permisi Kanjeng Gusti. Musti hasil Wara Sutiragen mesti ke bawah Pati. Baik, baik. Bang, saya tunggu di luar. Doain Kanjeng Gusti, jangan sampai ada laman, jangan sampai ada gangguan. Di doa Durga Cakra selamat jalan Pati. Baik. Wadah Wara Sutiragen ini kakang Nyai. Berangkatnya Patih Jaya Angkasa yang lewat udara bersama Senopati Jaya Segara. Tujuannya mau ke Tegal Karang Tumaritis. Belum kita ceritakan di Tegal Karang Tumaritis, kita ceritakan nyatanya Ki Lurah Semar Badranaya Deda putranya Cepot Dawala Nalagare yang lagi bingung soal waras tiragen. Sebab waras tiragen yang terkenal kesetiaannya, terkenal sayangnya pada dia keluarga, beda sifat maupun tingkah lakunya seolah-olah benci pada Semar. Bingungnya Ki Lurah Semar Badranaya memanggil dia punya putra Cepot Dawala Nalagareng. Iya, inilah Tegal Karang Tumaritis. Man, mana anak bapak Cepot Dawala Nalagareng mah? Coba suruh datang di hadapan orang tua, rasanya beda waras tiragen pada diri Kakang Semar di lebah ini sih. Reng, ada apa Kang Udel? Dipanggil sama bapak, Reng. Ada apa sih itu aki-aki, nggak boleh aja orang istirahat. Dipanggil orang tua, jangan begitu, Reng. Bagus jelek juga kita masih enakan punya orang tua, Reng. Pot, aya naon Dawala? Ke dia sia disaur ojong bapak, ulah cicing wae. Duh ilah, aya bejakeun bapak bejakeun. Lembur singkur sisi gunung Haji Asmar Besakara Haji Asmar Cibento Tumaritis. Udah dibilangin anak-anak bapak man. Sekarang Haji Asmar anu mama desa Karang Tumaritis. Channel YouTube Kembang Eceng, jangan lupa like and subscribe serta share. Abdi Cepot aya naon kitu abah. Diuk heula jang diuk diuk diuk. Desa Karang Tumaritis. Barumi hada. Waduh Warumi diserang Pak Haji Asmar anu mama anu anu patuh. Boromi deui anu Bandung. Desa Karang.